cu- 250 días. Ocho, 9, 11, 12, 13 golpes, nada más. Dai, no inventes. Oh, es verdad. Murió. ¿Y el vendaje? Pero qué rayos. ¿Cómo que? ¿Y el vendaje? Oye, ¿me está el tocino? ¡Al fin llegó! ¿Pero qué rayos? ¿Una silla? ¡Danos sal! ¡Te lo exigimos! ¡Ayúdanos!
Estamos nosotros solos. Supenco, Supenco, Supanco, Supanco. Bien de nuevo.
Qué extraño.
Ya. Voy por eso. Papá, ya encontré un niño. ¿Sí? En 99 noches en el bosque ya encontré un niño. Oye, ¿Sí? dime la verdad. ¿Qué? ¿Estáis enfermo o no estáis enfermo? Dime la pulenta. ¿Qué es la pulenta? La verdad, pues bebé. Ya, pues te falta caer, cabrón, chico. El otro día me conté en la oficina que le había dicho a Julián. No te hacía la micro, no sabía ni dónde va. ¿Qué es una micro? Con esto ya usamos esto. Sí, estoy grabando. Sí. Ya. Ay, me rindo, estamos perdidos.